Hambai sini kepala sekai semua pula sekarang hambai maro pai pula hambai teba hambai maro sini takuk Arvin babu na moni bising tei ini kumulong parto kai tu ni kokte ko thomara program songsaja bo kaima bai bo sengjatana dabodi of class ni ngoi takuk bukuro bai mukhang bolai sara tiprani borok dongoro utur ni simi dokin ni jami sara tiprani manjar paibeja boni bangai sini kepala sekai thana pai thila hambai maru tai takuk Arvin babu na bo hambai pai thila maru tai tini sini o program of pai manjar pani takuk bukuk sona bo haina sudah jisu ni mangbai khabai khulum so bamjat so ani test mar ke hai ani life science ang selajak manis masasnya non Kristani besaza 2016 salo and Yesus Kristus no manai thai je oni dalam bab ni kok thai ko thang no nuk phai jaka toroni nuk phai ma bai ayang sangsar tong phai mani an sasin saus ko paya horba sal philjak ma haise phili thangsi ani gyan se sensi thangsi an busuk jara sumsogo tongmani busuk jara ko jaw tongmani busuk jara sisaya nugia moko pio ya khapio ya ka tongmani tini Kaitor no mamani ulowo an o alam bago samani hai khorsa se Kristo bai thang sangke boka talon asulan ke talon thangka takil Joshua Bible oh Kaitor an busuk ja sumso laja an seksara dongkro Kaitor no suya dongkro manya dongkro Belai samung haya nomong haya tongmong sidra jamong sidra bai gedalja ang bihino habang samsong nong payo horbarda eta somoyo moi soma yani bai san bu payo asuk payo ngi thang nakar mang keri phangjar mang keri ni bangle ong pu payo thang kini elambak mamani ulowo Yesus Kristus no mamani ulowo je ani asik je hamja mang payo ang tini Arvin babu ni program manja phake buhina loge tu timang phaijo obuka ani logisong bakade nang bakade gasai thongdi abo ani logisong ja ang moi soma yani bai sibu ang bono buhina bo boi dong mani tabo ka ani ko khau je ha thong mo te klai jak ni ka wa ko ni te klai jak ni ko asik ke ang ka tono pai tu hambai maro ta kuro bukura sini tini ni program ni bisite kena jatono YouTube on ai tong ai ro Arvin babu ni ko bani ministry ni tei khlai phai khlubi tong mani bising tiyo jen joto malai phaja on ai mani bising tiyo no bu chini o hasne ta ku bukuro bu an slajak kita slajak ri phai ben abon to yuma sabi sinai sini ja an 2016 Kristo no manka ba 16-17 ni simi kana YouTube takuk Arvin ni YouTube maka bono ang tawo kana sal breng ghonta breng minute breng ang bono khna oi mang tongo bono ang tek second niyom khaina ka phuai sal kolak sakang kai pasta ni simi phuai pasta ni simi box ta mai do ei bari pari de sam thaisa gan thaisa ro wi and phuken niti ane niyom si khai tongka amate hai laiwi ang debi mo hai tena any din breng protect din breng phuai ka sang yo kana ang o gok no kana wi dong jawa wani bangai sini takuk Arvin ni kok bai ani boito tei beragi thangka ekdom kerak ngi thangka tabo kena ekdom ani bukhawa ekdom short tong wi thangka Kaitor ni kok marong no busai mangka te ang kono dino ki pilih thang ni malia asik kala ang Kaitor na hamjaka Kaitor anu subo wi thangka asena sitani alam mbak ani busai ku wi jazange Kaitor mama lagwa ka tum kin jakang bala Lebon kamu hanya robela, sampai baru kasih. Senang, awalnya kurang deh.